long pini KARBI ANGLONG TV9 news kilang aradono phansme kardom pipaju panil. Pini berta thandang element mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arjupanikha. Lakhasir cap Amreng constituency ke perlu jeri kindeng pen kahilo kilometer cap so serong ni hangalong CEM public interaction program mai ki padupot. Lason si bang so mai long lisar puaman pen kechitong dun CEM Dr. Tuliram rong hangla pen Lakhasir cap Amreng constituency ke perlu MEC Rina Tirang pila pen te sarkari kambara la pen kapre kaman pen ke du ke theki dingatum chitong dun. Lapen bang so mai long CEM halada garada tuma phana kisung alam hai hui arjupon si akisung tinalong sitame kaiketa nang dodun thipo pusi lam chak chikun bang so CEM interaction mai ki padupon along botor bokan ki mimi pen ajok arbiter silun pensi pinang anarada tumai dodunang lu jirikin deng pen karmer tisu report KARBI ANGLONG TV9 news. Asal yang KARBI ANGLONG tu nama sponsor tipo, lalu di tipo na bangke la buhino, je KARBI tum ke KARBI tu mahawar ke ANGLONG, lokal emisi mate, CM, MLA, MP, tapi nak pada officer sumke lelelo, officer sumke lelio dim rara phan. Kelar stapen begini dia pan IPA sayang deng claim kan dan ratu malik long dia pan naya putat si itu KARBI ANGLONG mas konsil pen ini Amreng konsil si lo kami la som thot si lam che pecoy lo la pen ke milita arjudun lo nakal jitun nam to banta ni sampik lo alang dunta dongyong ban kali KARBI ANGLONG akisung pen kapijok dia pan salang dunta nakal kilo baka chini ne hormona guna dilo ate munan jeni lita ko waida class tapen ke khanji apa chini da bori kon no nasi nasote nang situlia kanke ke khanji mu no la pen jong du mara tunta la da ani arong lo la pen ke la kiuna na sayang deng ke monang tu banang hang ko al sila anujok ke som konji phan itrila chiko pen ye tunda bori kon ko jana tu phan pachini Sar la pela mukhim lang hemso ikim tangte ra puthak pi poisa hum ke thom ne kan do ana hormu jong si do pulong te nang phan ni ngarong olo hemso ikim ke tangte ana mukha nang sipto ge ke nili khana pino asi pi pos ge pe tangke dak na lahai pada ngi kori po ben poisa diploma diploma lahai pada ni kori pe ke chok che bane si tangka poisa panglim chudet pulong te officers pen chenglo gram sibok pen chenglo gram sibika pen chenglo GE pen chenglo dia hanan ta me ni atek beng momlo jeng yelta beng momlo BDC chairman ta me harwara consensus samsada edom party sigat lo so ni si appointment ta pilo lahaya sa ingling petang tesi ni jel beng atek beng lo la pen depo alang reporter nga joban ke ining Assam government din ke ko bajar bang ke 5% kabat lo 5% bang ke Iltum tuning gelong ke purane court iti faroki lapenon mang ke uti farohinira 600 billion uti farohinira suri unko raisia tangka mate 4021 crores bang ke lake iltum SOP je tangka long lo lapenang palra me uti farohini hala uti farohini bang ke tangka lo nanama kenang sok nonoson interaction program bang lo ratum pine open space nang skill development nangji tower nangji phalai ke deng konje phangsi la ke kurso bangum peten uti bharat sokra uti ko raisi lasina tu mathana ngala ke jeta hala department ke jeta katum non molo hala tumle ka solai gali min tum solai la ke dohara tangkata hala non molo ke mane handloom textile ta ho mane ke national highway 4 line ta ho hala tumle ka solai gali la ke nile tum solai council tu mama kachari nang tum dame mo report out on the election thodu lo high level ke nang solai chokom
sang P9 tipi ke so ke pangji det ajok G9 tipia sopia tumpen kirap ka chuhangpon lakhain ko rap video pani MSC constituency ke parlupon vomulang so atur kimi dairy farm adung het pitor terona ro ami kar divi penti so achor sang P9 tipi kedam tang ningkan suri hini rai inkora hini aningkan pen gallbladder tumor ke so kacholong lok ajok kulakhat civil hospital lapen dipu medical and college hospital long an sekachil langnam lo lapen phongni an operation de rapi inta non anta kimiang theke theklong le de ajok sekachilang thujia phan chainong bivo longlian ta chijor thailo lasi sang P9 tipia so pi lapen akortia tumpen kirap kuchang sekachilang pon thujia phan KACC M Dr. Tiluramang hang lapen MEC Sorban Kumar Telenga lapen MLA Dr. Nomor Momin atum lapen ki ongdung ke theki dinga tuma phan ning ke me pen nang pidun vek tha posi chuning dupon kisu dara tuma hemtun account number 7428010018 IFC code PUNB0 RRBA GB phone pay number 6003835 lahenno borjan pen hempu inki report KARBI ANGLONG TV9 news dom nilimem ke desnati sopi nilirong lake atong punis beniza Lipai ke so ningkan ke thom antleng kang lo lasina li to maphan la bangso aki so li to ngching hon doctor tiram rong hang phang ka chuning ji dia phan se na li to maphan ke ha kiso abang ke operation ningkan operation batu phini operation elo la bangso operation de ta fi same apok ardo amme ke do son si ke so ki kru la pen la bangso pok jong si so bisi lo pute apuar lo sitame so po apuar ting re kilang cheng lake golaghat civil hospital adun thu lake dipu medical college along si operation lo la da operation tang de pen ke dimapur civil dimapur referral hospital lo pon lo la pen de ke golaghat nursing home ta pon thu lo ako bokajan hop hospital long ta pon thu lo la an hospital pon estame akiso bangke asap o pusita ki miang theklong le de lo akiso bemar bangke ajat ale kuri sita me abemar bangke klangkle operation hotke first operation na bangke gallbladder lo la pen second na bangke tumor se operation pon la sonita difusi operation difu operation pen ahon ke thek diplok jok pen same piniar ni anta ke niang thek bangke thek ponong lela Nilitum la phongni operation that pen nilitum ka hisap ateng puke lak chok ne ke dam tang lo nili hemalong ke nili mu la pen nili payam chom lo do iya lagi lapuelo je nilitum se tilang di an sitame tilang lo iki edat ehem edit elong le tilang an sitame nilitum chupadoi lo la pen puriar tum an sitame nangrap lo la siap phong ge ong ke lang litum sitame ke rabji phanke ajakong kom hek ason lo la sinon nili kachuning rikang tum ke nilitum aphani ke rai tum local MSC local MLA la pen nilitum kaching hon doctor tuduram aphan sitame nilihin pen kachuning ri lo je nilitum aphan la bangso ke so nilang bek dia phansi alang litum hansame nili chuning ri lo nilihin pen Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi